head täiskasvanud. Meie laste tulevik ja turvalisus on meie endi kätes. Kui te märkate enda ümber abivajavat last, siis andke sellest teada. Helistades lasteabitelefonile 116 111 või teatades sellest kohaliku omavalitsuse lastekaitsetöötajatele. Abivajav on laps, kelle turvalisus pole tagatud, kes on kogenud väärkohtlemist, olgu see väärkohtlemine siis füüsiline vägivald, emotsionaalne, kiusamine või ka seksuaalne vägivald. Märka ja hooli, lapsed on meie tulevik.